Rian itu hata nuaing nang mulatama pertanyaan passion porni paduahon di tonga-tonga ni huriata di bagasan sedarion alani adrok satapuk ka pertanyangata jumolo mahita martangiang nahohom di bagasan rohat tabi martangiang mahita. Amin. Tapuk ka mamasuk maredehita siya bukwede nomor 83 ayat sada dohot ayat 2. Ni di mata ama dot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus dot goar ni tod di parbadian na tumok palangit dohot tanoon. Amen. Balga doholong ni roham ale Tuhan ayolo ho mamilihod dirim manao sude sahat rodi namate kumokko pau pardusaon hodo situa ni malin na bulunina jongjong madapoton habangsa para siyani mamilihon pangiduad dohot ilihelik mardongan angguk bolod dohot ilu-ilu hodo anak ni demata na badiyay nagok hasangapod dohot hapadiyaon di patuduhok kodo tu hami panguloyo tu amay marhite sude na tinaon mi monang doho alani panguloyo dohot habeng ito mumanaon sude na birniti gebe si palua ho tu sude jolma aka na porsea na manguloyo haleluya martangiang mahitam ali Tuhan di bata amani saluhut para sinirohaon nung nga ditatapo kami bangsomon ay daang majua ho mga lehon anak mo na sasaday Tuhan Jesus Kristus tutangan ni pardusa asa taonon na haliaw dot siyak ni bagi rodi hao pinarasilang ale Tuhan
Say jalo mahami gabi upanin tinaon mo. Tuhan, paloas mahami marningot sude na tinaon mo dohot hamamatem. Asa huwarsakok kami dosa nami. Asa tubuh di hami haporsyaon na sitong. Asa maroha holong hami. Jala manoktong mangihutoko rodi hamatean. Amin. Mari kita siap bukuet di nomor 70 ayat 2 dohot ayat 7. Perjeheon ni si Judas. Alay diboto si Judas do inganani. Ay jot do marpungu di si dohot akka sisiani. Ia si Judas diarahom maka soldado dohot akka naposo ni si tua malim. Didapoto matusi matat sulu-sulu. Palito dohot sinjata. Diboto Jesus do saluhut na nagsonggop to ibana. Jalaruar ma ibana didok matu nasida isedo najinalaham muna gabinin na nasida mamangalut si ibana Jesus halak Nasaretido alay dohot do si Judas parjehi jongjong dilabung nasida asa dung didok tu nasida au doi sumurut manasida martinyangan matutano dungi diulak ko mamanukun na sida isedo na niluluan muna jadi didok na sida ma Jesus halak Nasaretido dunginin na Jesus mamangalusi na sida nung nga hupabua tu hamu au doi asa molo au diluluy hamu loas ma lao akaon ay na nang jupang do nanidok nay dangadong mago hubayin agyasada na dilehon mituaw alay nung nga di pabotohon parjehihian partinadad dinasida iyai huuma iba na may imatakupamu asa pitor didapot to ma Jesus didokma tabi di hoguru Laos dium mama alainin na Jesus mama dok ibana marhua horotuson anggia o Judas pangumaw do hape di bay ko pasahaton anak ni Jolmai dungi ronga nasida dilaluhom matangan nasida tu Jesus manakup ibana dungi adong mas yan akadongan ni Jesus mangalaluhot tangan na disitak mapodang na ditapulhom matunaposo ni malim sa halak
Dipisik ko mapinggolna, jadi didok Jesus matuibana, pasarung podang mi, ay namanitak podang mago do bahenon ni podang. Ay nasa torbaynaw di roham mangido siya damang asa di padiri diyaw sonari sa 12 loksa suruonna. Alay, songod dia madihatan na tarsurat na madok, ikomasa songoni. Ujui didok Jesus manatutuna toropi, hirana do pakpanamud do hape hamu hehe marpodang jalamar lebut-lebut manakupau. Ari-ari doaw niya kudul mangajari di bagas joro, suadong ditakku pamuau. Alay masa do sudinaon, asa jupang hata ni panurirangi. Dungi ditadikon saluhut sisiani maibana, lao mapurus. Maredde hita siya bukwede nomor 85 ayat sada dohot ayat 2. Saingotoni rohaku asit langit Tuhanku, ujui di Golgata. Nasadong adong salana kabe ape tu ibana dosa ni portibion. Tuhan Yesus diadili diadopan ni si Hanas. Dungi ditakup akka soldado dot iduk nasida rodia kanaposo ni Jahudi ima Jesus jala di ihoti. Jadi ditogihon may bana jumolo tu si Hanas. Ima si matua ni si Kayafas. Si tua ni malim di nasa taon ni namadok to akka Jahudi. Tingganando mati sa halak humokop bangsoy. Dihut to si Simon Petrus dohot sisian na sa danari ma Jesus. Jadi bongot may banarap dohot Jesus tu alaman ni malimi. Alay disuku si tua ni malimi ma Jesus taringot wak kasisian nay. Jadi dialu si Jesus ma ibana ninna. Patardo hataki di hatoropan. Natoktong doaw mangajari di perguruan. Nang di bagas jorope. Perpunguan ni saluhut halak Jahudi. Dangadong ko hatahon marsibuni. Buasa au di suku ko. Nasida naong ubege hataki ima sukun. Ay di boto nasida do naku hatahoni. Dung didok Jesus songoni di pastap sa daopas na jongjong di simay banam. Huhut madidok. Songoni mapangalusim tu situa ni malim. Dungini na Jesus mamangalusi, ia hurang na hudok, hajong jokon na hurangi, alay ang gonahona do, buasa pasta pomuaw. Maredde hita siya bukwede nomor 80 sada, siyan ayat sada, dohot ayat 2. Jesus muaming oluku si Pangolo todiki ay dibunuh musuhku imahamateani o manaw ni hamaguan patupahon anguluan ani upuji
halido. Haleamon insak rerete jurpe talidohon pasta tong de taunon sude paluaon au na pogos siang tangan ni si bolis animo puji ho tong maribu halido. Tuhan Yesus diadili di hadapan ni si Kayapas. Asa disuruh si Hanas maibana naung tinali itu si tua ni malim Kayafas. Di sido marpunga kasih boto surat dohot si tuan natoropi. Alai say mangihud do si Petrus madau-dau sahat rodi alaman ni si tua malimi. Laos bongot maibana tu bagas lau huddul tu sirap dohot akan aposo marnida ujungna. Aka si tua ni malim rodi sadok rapot godang mangelului panidangion gab-gab dopak Jesus. Natuk mabay ni mana marutak kosa. Alay nang pehehe torop aka si tidangi gab-gab dangadong jupaksa. Alay parpudi Roma dua halak ninnama. Didok halakon tarbay nao do mga lohay bagas joro ni debata jala pa jongjok na di bagasan tuluari. Dangalusam mo na hinatidak kon nasida do pakko. Alay say hohom do Jesus. Dungi dipagkulingi si tuan ni malimi may bana. Hupatolon mahoto debatasi pangului. Asa di pabuahoto kami manang natutuho Kristus anak ni debata. Dungi ni dok Jesus matuy bana. Songon na ni dok mi matutu. Alay hudok matuhamu olat nyon maidaon muna anak di jolmay hudul di siamun ni habuon jalaro di atas ni obun ni langit. Gabi diribakon si tuan ni malimi mapakian na huhut madidok na mangaliyay debatado ibana behado di rohamu. Jadi ditujuran nasida mabuhina na deba manopuk na deba mangalisingi huhut madok surirangi hami Kristus ise do mamunuho. Alay hudul doanggo si Petrus di alamani. Jadi didapotos ada perempuan maibana madok dohot doho dengan ni Jesus nasian Galileai. Alay di porso si Petrus do jala di dokma dakku boto jala dakku atusi nani dokmi. Laos ruar maibana tu alamat jolo-jolo jala martahuak mamanuk. Alay marnidaibana diulahi na poso burburui mamadok tu akana jongjong disi. Oddo sada sian nasida. Alay mamorso muse anggoibana. Jadi dung satokin nari didok akana jongjong disi mamuse madok si Petrus. Tongod dodongan nasida ho ay halak Galilea doho. Gabi dipukka mabuburahod dirina huhut manolod-nolon. Dakutad dan nanidok munay. Dungi martahuak mamanuki pa dua halihon. Jadi dingo si Petrus manidok nanidok ni Jesus tu ibana. Tulu haliho suada honon mo au adorak so martahuak manuk pa dua halihon. Jadi marningoti gabilaos tumatangis ma ibana. Marede hita si bukwede nomor 412 ayat sada.
isi asa malum di bai sude akagontok rohai di bai itu rohaki mida silang di Golgatai upasa diriku tusi tempat surga perdamaian. Dami ni debatana sumurung sian saluhut na roha ima na mga ramoti ate-ate dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amin. Hata ni debata si pahusor-husorota di pertangyangan pasyota borngin padua honon hupilit dosyan na tarsurat di Johannes bidu 10 siya mamukka sian ayat sada sahat rodi ayat 10 sada hujahama di tonga-tongata takasma tapai hutihut dungi di togo silatus ma Jesus didokkom malisingan jadi didadanya ka soldado masung sang duri bain tupal dia pehom maitu uluna baju dadap ma dia litot tu dagingna dungi Roma nasida tu jolona madok tabi diho ale raja ni Jahudi laos di pastapi maibana dungi ruar mamuse silatus didok matua ka Jahudi ida hamuma hutogi hoddo ibana tu jolomuna asa di boto hamu naswadong jupangau salana laos ruar ma Jesus majujung suksang duri jalam baju dadap jadi didok silatus matu nasida ida hamuma jolmai asa dung di ida kasituani malim dohot akan aposo ibana di jauhon nasida ma parsilakkon maibana dungi di dok silatus matu nasida buan hamu maibana parsilakko kamuma aidang jupangau salana gabi dia lusya ka Jahudi maibana ninnama marguru tu patik nami ikon marutak kosa ibana ay dibayad do dirina anak ni debata ubigi silatus lamgaddama biarna dungi diulahi musetu katorna didok matu Jesus siad dia doho alai dang dia lusi Jesus ibana dungi didok silatus matu ibana dang aku pemwa makatai dang di botoho marhuaso au paluoko jala marhuaso pasilakoko jadi dia lusi Jesus ma dang adong huasom mangago au out unang nileho ni tuho sian gijang di baini gumodang do dosa ninapasahat tonau tuho ido yang gosahatna hurian na hinaholongan di bagasan guar ni Tuhata Jesus Kristus asa tungboy takas sudehi ta mga tusi luas samu mahami pasahatot jami taon di bagasan hati Indonesia tema ni jami tata hubain sengsara yang tidak semestinya ditolak. Ibu bapak saudara yang terkasih dalam Kristus, passion berasal dari kata kerja bahasa Latin yaitu pati yang artinya menderita.
Sedangkan kata pas berasal dari kata pasif yang berarti mampu menderita. Kata pas muncul pada awal abad ke-16 untuk menunjukkan penderitaan Kristus di atas kayu salib. Di dalam bahasa Inggris, kata passion juga diserap dari bahasa Perancis yang berarti kekuatan perasaan. Sehingga dapat kita simpulkan kata passion memiliki daya tarik, kekuatan, perasaan yang kuat, emosi, dorongan, cinta kasih atau keinginan untuk mampu, untuk kuat menanggung rasa sakit. Sehubungan dengan itu, pada saat ini ketika kita melaksanakan ibadah passion, bukan untuk membuat kita terlarut dalam nostalgia cerita, tetapi lewat ibadah ini, lewat ibadah mengenang masa-masa sengsara Kristus, merupakan masa khusus bagi kita untuk menyegarkan iman kita, menambah kekuatan dan semangat berjuang kita menghadapi penderitaan dan harapan akan kemenangan dari Allah kita. Passion atau kebaktian ibadah mengenang masa sengsara Kristus mendorong kita untuk tetap kuat, untuk tetap berdaya, untuk memampukan kita tetap berjuang menghadapi penderitaan dan memenangkannya. Tetapi ibu bapak saudara yang terkasih dalam Kristus, banyak orang merindukan hidup yang sepi dari yang namanya penderitaan. Terlebih di tengah-tengah zaman sekarang ini, di tengah-tengah zaman yang semakin membuat segala sesuatu mudah dan instan, orang-orang semakin tidak memiliki daya juang karena segala sesuatu serba instan, serba mudah, dan serba cepat. Dan ada indikasi bahwa orang-orang pada saat ini mengagung-agungkan semangat pemanjaan diri. Sebab itu, lewat ibadah ini, kita hendak diarahkan dan dituntun untuk memahami bahwa sekalipun kita berharap kehidupan ini sepi dari yang namanya penderitaan dan rasa sakit, sekalipun kehidupan ini semakin mudah, semakin instan, yang namanya penderitaan, yang namanya kesakitan, yang namanya kesengsaraan tidak akan pernah bisa hilang dari kehidupan kita. Sekali lagi, rasa sakit, derita, dan sengsara tidak akan pernah bisa lenyap dari kehidupan kita. Untuk itu yang terpenting bukan peristiwanya atau kejadiannya, tetapi bagaimana kita menyikapinya. Dada apalah nama saina rumikot, alai buado carata lo mengatasi isu de, buado carata lo menghadapi i. Tetapi sebelum kita melangkah lebih jauh ke dalam nats ini, kita perlu merenungkan dan menyegarkan ingatan kita bahwa sesungguhnya ada dua bagian penderitaan dalam kehidupan kita.
Yang pertama, penderitaan itu terjadi karena kita mempersilahkan itu masuk ke dalam kehidupan kita. Jojot dohita pasiato dalan asa-masa akana hurang denggatu tonga-tonga ninggolutta. Atau dengan kata lain, penderitaan itu merupakan konsekuensi atas perbuatan kita, atas tindakan kita di masa lalu. Sebab itu kita mengalami penderitaan. Mungkin kita kurang mampu menjaga kesehatan kita dengan baik. Kita tidak peduli dengan aturan, atau kita hidup semau gue. Kita hidup tanpa peduli dengan aturan, regulasi, tanpa peduli dengan perasaan orang lain. Yang penting kita senang. Yang penting apa yang saya ingin perbuat, saya perbuat. Sebab itu wajar jikalau kita menderita. Penderitaan yang pertama terjadi karena kita mempersilahkan penderitaan itu masuk ke dalam kehidupan kita. Tetapi penderitaan yang kedua merupakan penderitaan yang Tuhan izinkan terjadi dalam kehidupan kita untuk menguji siapakah diri kita sebenarnya. Sebab hidup ini tak ubahnya seperti sebuah kantong teh celup. Untuk mengetahui saripatinya, maka ia harus dicelupkan ke dalam air panas. Demikianlah penderitaan atau kesengsaraan dalam kehidupan kita. Jikalau kita menderita, jikalau kita menghadapi kesengsaraan, jikalau kita menghadapi hal-hal yang kurang menyenangkan, bukan karena kesalahan kita, itu tidak perlu untuk kita tolak. Tetapi sebaliknya, sengsara yang sedemikian haruslah kita hadapi, kita terima, dan kita perjuangkan. Untuk itu ibu bapak saudara yang terkasih dalam Kristus, ada 3 hal yang saya pelajari berkaitan dengan tema kita, sengsara yang tidak semestinya kita tolak, atau penderitaan yang semestinya tidak perlu kita singkirkan. Yang pertama, sengsara atau penderitaan karena kita memperjuangkan prinsip dan kebenaran. Kita menghadapi penderitaan, kita berhadapan dengan tekanan, kita berhadapan dengan berbagai hal yang tidak menyenangkan karena kita memperjuangkan prinsip dan kebenaran. Pilatus dengan jelas tahu bahwa Yesus adalah orang yang tidak melanggar hukum. Itu yang digambarkan tadi lewat teks kita. Tetapi ia memilih untuk kompromi karena baginya lebih utama kepentingannya. Pilatus tahu benar bahwa Yesus tidak melanggar hukum, tidak memiliki kesalahan sama sekali, tetapi ia berkompromi. Dia takut keluar dari comfort zone-nya. Dia takut keluar dari zona aman dan nyamannya. Alkitab kita mencatat Pilatus sangat ketakutan menghadapi teriakan massa yang mendesak ia untuk membunuh Yesus. Adong dohwaso di ibana lau paluaho Jesus. Alay dang dipakai ibana huasonay lau paluaho Jesus. Gariada tahe dipilit ibana lau kompromi. Daud do najajot masa itu ngatonga ningoluta. Torop do halak dabeda katuan si baik-baik. Dia lebih mengutamakan bagaimana agar ia mampu menyenangkan semua orang. Dia tidak peduli apakah itu benar, apakah itu baik. Yang penting baginya kepentingannya di atas segala sesuatu. Dan itulah yang ditunjukkan oleh teks kita pada nats ini.
Pilatus lebih mengutamakan rasa aman dan nyamannya. Dia takut disingkirkan dari posisinya. Ia takut akan tekanan. Dia diperhadapkan dengan situasi dan kondisi yang mengancam dirinya. Sebab itu, Pilatus mengorbankan kebenaran demi sejumput rasa aman. Dan dalam kehidupan kita hal ini juga kerap terjadi. Kejahatan memang perkasa tetapi tidak luar biasa. Kejahatan seringkali berjaya bukan karena ia luar biasa, tetapi karena orang-orang benar memilih untuk diam, memilih untuk kompromi. Karena ia tidak berani kehilangan rasa amannya, ia tidak berani kehilangan rasa nyamannya. Dia mengorbankan kebenaran demi keamanan dirinya. Sebab itu, inilah yang menjadi indikasi kekacauan terjadi di mana-mana. Orang benar memilih untuk diam. Orang benar memilih untuk berkompromi. Sebab ia takut akan risiko, ia takut akan bara bahaya yang akan mengancam dirinya. Sebab itu jika kita tetap mempertahankan situasi seperti itu tetap terjadi dalam kehidupan kita, maka kejahatan demi kejahatan akan tetap terjadi dan tidak akan pernah ada perubahan yang terjadi. Nats kita firman Tuhan pada saat ini mangarahok kita, molotongi ko marukil kita, molotongi ko nadopata si taunon alani hasitongan alani hati gorani iko jalo otta doi jale ko nadopata. Kejahatan memang perkasa, tetapi kejahatan itu perkasa karena orang-orang benar memilih untuk diam. Ada begitu banyak orang-orang di dunia ini lebih mementingkan pandangan orang, pendapat orang tentang dirinya. Padahal sehebat apapun dan semaksimal apapun upaya kita, kita tidak akan pernah bisa menyenangkan semua orang. Dan itu merupakan hal yang sia-sia. Dan orang-orang yang selalu mencari dan mementingkan keamanan dirinya akan menetapkan standar ganda dalam kehidupannya dan mengenakan topeng. Dia kelihatan begitu tulus, dia kelihatan begitu suci, padahal ada udang di balik batu. Dan orang-orang yang hidup dengan topeng akan semakin sengsara dalam kehidupannya. Sebab itu, marilah hidup apa adanya, jangan ada apanya. Mari berjuang untuk menegakkan kebenaran, memperjuangkan prinsip-prinsip dan kebenaran dalam kehidupan, sekalipun kita harus menghadapi sengsara, penolakan, ancaman ataupun intimidasi, agar kejahatan itu tidak semakin perkasa. Ibu bapak saudara yang terkasih dalam Kristus, hal yang kedua yang saya pelajari, yang menjadi renungan kita pada malam ini, mari menerima kesengsaraan itu jika kita sengsara demi meraih tujuan atau cita-cita kehidupan kita. Ada pepatah yang mengatakan berakit-rakit ke hulu, berenang-renang kemudian, bersakit-sakit dahulu, bersenang-senang kemudian. Untuk segala sesuatu ada proses dan ada tahapan yang harus dilalui. Tetapi karena budaya instan, karena orang selalu berorientasi kepada hasil, orang tidak sabar untuk menjalani proses. Mereka takut mengalami sengsara, mereka takut mengalami penderitaan, mereka takut
kehilangan rasa amannya. Mereka takut keluar dari zona aman dan nyamannya. Mereka takut keluar dari kebiasaannya. Sebab itu tidak terjadi perubahan apa-apa dalam kehidupannya. Dan orang-orang seperti ini selalu berprinsip, udahlah yang biasa-biasa itu ajalah. Nasomal-somalima taulahon. Ada kiamasai. Dia takut akan perubahan. Dia takut akan pembaharuan karena dia tahu itu membutuhkan perjuangan dan bahkan kesengsaraan. Apalagi ia harus memulai kembali dari titik nol. Ketika kita hendak meraih apa yang menjadi tujuan atau cita-cita kita, kita harus melalui berbagai kesulitan, kita harus melalui berbagai rintangan, maka di sana kita akan diuji. Sebab proses tidak akan pernah mengkhianati hasil. Proses yang panjang, berat dan melelahkan akan membuahkan hasil yang sungguh-sungguh dapat kita nikmati. Tetapi banyak orang naik tinggi posisinya dengan mengorbankan kepala orang lain menjadi tangga untuk ia bisa naik semakin tinggi. Dia tidak mau berkorban, bahkan mengorbankan dirinya, mengorbankan waktunya, tenaganya dan segala sesuatu yang ia miliki, belajar kembali, merubah pola pikirnya. Dia hanya ingin meraih kesenangan dan kemuliaan itu secara instan. Jala odo nang mulai likang jala magos ya tonga-tonga ningulutta. Daya juang. Banyak orang-orang tidak lagi memiliki daya juang. Tidak lagi mampu mempertahankan prinsipnya. Yang penting baginya hasil. Padahal sama seperti yang tadi saya katakan, tanpa melalui usaha dan pengorbanan, kemuliaan maupun kesenangan itu akan menjadi hambar dan sia-sia. Pilatus memilih untuk berkompromi. Sebab sama seperti yang tadi saya sudah singgung di poin yang pertama, bahwa ia takut kehilangan posisinya. Ia ingin menyenangkan semua orang. Ia tidak mau merubah mindsetnya. Ia tidak mau merubah usahanya. Ia tidak mau bekerja lebih keras, berpikir lebih keras. Padahal sejatinya dalam kehidupan, kesulitan, tantangan dan rintangan melatih mentalitas, kesabaran dan daya optimisme kita. Kegagalan demi kegagalan mendorong kita untuk menjadi manusia yang belajar untuk sabar. Jikalau Tuhan selalu memenuhi apa yang kita inginkan, kapan kita bisa belajar bersabar? Jika Tuhan selalu menjadikan langit ini penuh dengan pelangi, kapan kita akan mau berjuang? Tetapi lewat kesulitan itu bisa menjadi berkat bagi kita. Sengsara demi meraih tujuan dan cita-cita, itu adalah yang paling utama dalam kehidupan ini. No gain without pain. Tidak ada hasil yang bagus tanpa melalui proses yang ketat, proses yang berat, perjuangan panjang dan melelahkan. Tetapi karena semangat pemanjaan diri, orang hanya mau berorientasi pada hasil dan meminggirkan prosesnya. Ingin segala sesuatu instan, mudah, cepat. Dan yang ketiga, lewat firman ini, marhite turpuk jamitata di bagasatikyo nang disuara hotuhita, kita harus siap menderita dan sengsara demi
kebaikan orang-orang yang kita kasihi. Hanya cinta kasih itu yang mendorong kita mampu untuk berbuat yang terbaik dan segera melupakan. Kita dimampukan untuk berbuat yang terbaik dan tidak menghitung-hitung apa yang telah kita perbuat. Dahil na pinatuduhan ni Jesus, marhite turpug jamita tao jala marhite parningotatta di bagasat tikyon. Dia rela disalibkan, dia rela disiksa, dihina demi keselamatan kita semua. Asa malua hita siya dosa, asa malua hita siya kamatiani. Di baini-bana dulu niya gabe sikata tu hamatiani. Asa gabe dohot tita museng parjabbar di pasu-pasu ni debata. Hanya orang-orang yang sungguh memiliki cinta kasih yang murni, yang mampu bertahan dalam sengsara. Sekalipun ia menderita, sekalipun ia merasa sakit, ia akan tetap bertahan. Songon sahalak ina na tumubuho poso-posona. Ia letih, tenaganya terkuras karena ia melahirkan anaknya. Ia kurang istirahat dan pandangannya pusing berkunang-kunang. Alay hola ni bagaimana tangis ni gelengai Victor hitsa dari mana siap podomana. Ia langsung bangkit dari tempat tidurnya, ingin memberikan yang terbaik demi anak yang ia kasihi. Orang yang sungguh memiliki cinta kasih, holongi do patau hojala mangojar kita patu pahon na dumenggan tuak kena tahu holongi. Bahkan mungkin ia rela mengorbankan ginjalnya untuk anaknya. Ia rela berlelah berletih dan ia rela molo di hata-hata idok meradu di holtik sibeonna supaya ia bisa memenuhi apa yang menjadi kebutuhan anak-anaknya. Calai donani dok ni edeni halak bata kidangi hugogo we masari arian nang botari lau pasi kolaho geleki. Hanya cinta kasih yang murni yang memampukan kita berbuat seperti itu. Sebab itu, mari kita mengevaluasi diri kita. Apakah kita sungguh-sungguh memiliki cinta kasih? Cinta kasih yang murni itu bukan sebatas kata-kata. Cinta kasih itu bukan sekedar tindakan yang sentimental, kata-kata yang menyenangkan, tindakan yang menyenangkan, tetapi kemampuan dan kesanggupan untuk berkorban demi kebaikan orang-orang yang kita kasihi. Jala itu na pinatudon ni Yesus. Petrus begitu memukau CV-nya. Tuhan, kemana engkau pergi? Ke situ aku akan ada. Jikalau engkau terancam keselamatanmu, aku akan ada di depanmu. Kurikulum vitae-nya begitu luar biasa. Tetapi mari kita bayangkan, Petrus seorang nelayan yang terbiasa berhadapan dengan gelombang badai, ombak, dan pastinya terlatih berhadapan dengan situasi sulit di tengah laut. Mungkin kulitnya hitam legam, perawakannya tinggi, kokoh, tegap. Alay mabiar tu sa halak ina daholo dongan ni halak Galilei, halak Nasareti. Bukankah engkau temannya Yesus orang Nazaret itu? Peter mabiar ibana. Dagudang do halak songoni tonga-tonga ni nguluta. Anggosyan na daw songoni na magaranga alay dung jonok lonong. Cinta kasih mendorong kita untuk berbuat yang terbaik dan melupakannya. Ia tidak pernah memperhitungkan kerugiannya.
Ia tidak pernah memperhitungkan rasa sakitnya, rasa letihnya. Seorang ibu yang selalu berada di rumah, bekerja di rumah, mempersiapkan segala sesuatu, mengurus rumah tangga, memasak, menyuci, dan lain sebagainya. Molo natutudo adong holong ni rohai di bagasar rohana, di bagasar dirina dang dohonon na Tuhan sa nililing nai pasobom musongono nau. Ale dohonon na domoliate. Tuhan, terima kasih Engkau memberikan kesempatan bagiku mempersiapkan yang terbaik untuk keluarga ini. Engkau menempatkan saya di tengah-tengah keluarga ini, mempersiapkan suami saya berangkat bekerja supaya lewat pekerjaannya ia menjadi berkat bagi orang lain. Terima kasih Tuhan, Engkau memberi kesempatan bagiku untuk memperlengkapi anak-anak yang Kau titipkan bagi kami, bagi keluarga kami. Mereka calon-calon pemimpin masa depan. Dan gabi do imana ay mausulan na mga loppa ulaon, mausulan na manuci. Daki ba togyo shopping do diam. Dan inilah kenyataan yang sedang kita hadapi pada saat ini. Di tengah-tengah situasi pandemi virus corona, ketika sebagian warga memilih untuk tetap tinggal di dalam rumah dan bekerja dari rumah untuk mencegah dan menghindari virus COVID-19, nyatanya ada banyak pedagang maupun pengendara ojek online yang masih tetap beraktivitas seperti biasa. Bahkan banyak di antara mereka yang tidak mengenakan masker atau APD, alat perlengkapan diri sama sekali. Ketika kita bertanya kepada mereka, aina somabir dohamu tu virus corona? Apakah Bapak, Ibu, Saudara tidak takut akan virus corona? Mereka akan menjawab, memang saya takut dengan virus corona, tetapi saya lebih takut jika keluarga saya tidak makan. Sebab itu, apapun risikonya, saya akan tanggung. Hanya cinta kasih yang murni yang memampukan kita kuat bertahan di tengah-tengah situasi sulit demi kebaikan orang-orang yang kita kasihi. Orang Kristen sejati bukan diukur dari gelar, jabatan, atau reputasinya. Bukan diukur dari apa dan berapa yang ia dapatkan. Bukan diukur dari persembahannya. Bukan diukur dari aktivitas kerohanian yang ia ikuti. Isarani punguan kor, ringgas mar minggu, ringgas mar dohot ya ke program, dohot kegiatan di tengah huria. Tetapi kekristenan yang sejati diukur dari seberapa besar pengabdian, pelayanan serta kerelaan berkorban dan ketulusannya kepada Tuhan. Orang Kristen sejati bukan mengambil keuntungan, tetapi hadirnya memberikan keuntungan. Orang Kristen sejati dada lau mangahut pangomoan, alay mangaleon labado dohot lapatan nguluna. Ia tidak takut sengsara, sebab ia berjuang demi orang-orang yang ia kasihi. Dia akan berbuat yang maksimal di tengah-tengah pekerjaannya, bukan karena ia ingin mendapatkan keuntungan, tetapi ia mengabdi dengan tulus, sebab ia ingin hadirnya menjadi berkat, menjadi kebaikan bagi semua orang. Sebab itu, ketika kita sengsara demi kebaikan orang-orang yang kita kasihi, maka sesungguhnya cinta kasih yang sejati itu ada di dalam kehidupan kita. Kita tidak menjadi manusia-manusia yang egois. Kita tidak memikirkan kerugian kita, apa yang sudah kita keluarkan, apa yang sudah kita korbankan, tetapi kita berorientasi kepada apa yang bisa saya beri, apa yang bisa saya persembahkan lewat hidup saya, lewat karya saya,
lewat pekerjaan saya, lewat segala sesuatu yang saya kerjakan. Si suada do sude akka halu jaun nei holadung di berengibana parbueni nani ulanai. Seorang petani rasa letihnya akan terbayar ketika ia melihat apa yang ia tanam sudah mulai berbuah. Orang tua akan merasa bangga dan senang ketika melihat perjuangannya, kerja kerasnya, mendidik membesarkan anak-anaknya. Sude halu jaun nai magodo holadung bui dengan persikolaannya kaya nakonna. Semua terbayar lelah, semua terbayar lunas keletihannya, kelelahannya dan perjuangannya, kesengsaraannya demi orang-orang yang ia kasihi. Sebab itu, kesengsaraan yang tidak semestinya kita tolak dalam kehidupan kita. Sengsara karena kita memperjuangkan prinsip dan kebenaran, supaya kita tidak menjadi manusia bunglon, supaya kita tidak menjadi manusia yang kompromistis. Sengsara demi meraih tujuan dan cita-cita, dan kesengsaraan demi kebaikan orang-orang yang kita kasihi. Kita berdoa. Bapa, dalam nama Yesus kami sungguh berterima kasih Tuhan untuk sabdamu, untuk firman-Mu yang telah kami dengar. Kiranya Engkau menguatkan kami berhadapan dengan kesengsaraan, penderitaan, rasa sakit yang berkaitan dengan tujuan, yang berkaitan dengan cita-cita kami, agar kami sungguh-sungguh menghargai proses dan mau menjalani dengan sepenuh hati. Ajar kami Tuhan untuk menjadi orang yang tidak terlalu perhitungan dalam kehidupan ini. Ketika kami berhadapan dengan kesengsaraan, penderitaan dan demi kebaikan orang-orang yang kami kasihi, mampukan kami Tuhan untuk tidak berhitung, untuk tidak mengambil keuntungan bagi kami, tetapi mempersembahkan hidup kami, mempersembahkan diri kami menjadi berkat bagi orang-orang di sekeliling kami, lewat pekerjaan kami, lewat keberadaan kami. Mampukan kami Tuhan menjadi orang-orang yang sungguh-sungguh menjadi manusia-manusia yang memiliki idealisme, tidak mementingkan rasa aman, tidak mau kompromi, tidak mau mengorbankan segala sesuatu asalkan kepentingan kami tercapai. Tetapi biarlah Tuhan kami mengutamakan kebenaran sebagai yang pertama dan utama dalam kehidupan kami, agar kami mampu menghadirkan shalom di tengah-tengah kehidupan kami. Kami yakin dan percaya Engkau mampukan melakukan semuanya itu lewat kuasa dan tuntunan Roh Kudus-Mu. Sebab itu kami mau menyerahkan hidup dan kehidupan kami, agar Engkau yang menuntun dan mengarahkan kami Tuhan. Inilah doa dan permohonan kami Tuhan, yang kami sampaikan hanya lewat nama anak-Mu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Tauduti acarata meredde kita sia bukuede nomor 440 sia ayat sada. Los tapasahat ma piliyata. So to silami
Yesusi nganaku mual nama bardisi ima inumoku silang me Tuhan ima pujioku pai masogot sata iende honoku. Hamua kadongan sahuria nunga tapai hut-ihut barita tarengot tu si taonon nitu hatai di pertangyangon pasyon na dua boronginon alanii naing malam takas di hita lapatan ni si taonon nitu hatai asa di horhoni haporsyon na lamtang di bagasak kita mangadupi dohot madalani ngulut taon sahat rodi ujungna godang doromara na mangoddam ngulutta naboy mangilahita manudal hodde bata jala manguloy si bolisi nung nga mate Kristusi humokkop pita paluahok kita siya nasa dosata jala mulugabi panguloy hita siya dosai jala mulugabi panguloy hita di debata ditubuhonido parbuhe habadiaon namarhapatian tu hanguluan saliling ni liling nam tatangyak ko ma piliatan ale de batama namin na di banuagidjang hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan dohot nasa ulibasa na malutus hupa saat tami masian na lehon mitu hami pilihan nami tuho say jalo may gwebewap na husus di jolom pasu-pasu may jala ramoti asa hupar hasyak kami pilihanon pati bulhon harajommu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion buhay marohanami marhite-hite to dim asalam hutadahami godang ni silehon-lehon mitu hami asalam girgir hami madok mauliate tuho marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami amin rak mahita mangidohon gitangiak kato patay alia manami na di banuagidjang say pinarbadia magwarmu say Roma harajaonmu say saut malomoni roham di manutangon songon na di banuagidjang lehon matuhami sa daon hanguluan siapari sesama dosa nami songon panisa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami unak kami tobiot to pangunjunan palua mahami sian pangago ay horo na puna harajaon dohot hagogoon rodi saliling nililing na. Amen. Say ni dongan yasi ni rohan ito hata Jesus Kristus. Dot holong ni rohan ni di mata ama. Dot parsauran ito di parbadia mahamu sa luhut na olat niyon. Rodi saliling nililing na. Amen.